हमारे ब्लॉक सहयोगी प्रताप रंखा जी ने अच्छा सा भाषण रखा। Ini program ke Joy Bapu, Joy Bhim, Joy Samvidhan. Alam the prinsip ini itu program dari Konlo. Alam the pi alam ke lehenlo non Arab adet pi Assam adet lapen Karbi Anglong arlu sitame itu kacini vek nang alam ke lehenlo non Constitution of Putak, Songvidhan of Putak, BGP atum, isi akai tek isi dono. Latung bang kematha bangke Constitution kelari. Lasi dung Congress party pen bangke akai Rahul Gandhi, alangli Bharat Jodo Jatra pen alam the pangdak bomlo, lapen result headlong lo, kadu itu buji lo lasi. BJP atum इस बार 400 पार bu kaninje abang ke block lo isi yang deng bang ke opposition atum ba India alliance ke hai deng lo bang la jong si 400 ahok hak long po 400 jong si la tum MP long po tan pute constitution ke lar constitution ke lar lo len putang te bharot adet bang ke punjan et la pe Ladakh Karbi Anglong ini tum ada adet chelang sina da ke 6 schedule areas 6 schedule council do ili tum autonomous state hanglom 244 nangji puno kadu kabita la bangker Karbi Anglong arat ni ke hanglam lahi anta pavidet a constitution klado 6 schedule to pavidet po 244 ke loving alam lasi Karbi arat Karbi Anglong arat ka chine alam lo lasi non a program bangke constitution apan kiraikom constitution antu si pangkai pang lapen Bhimrao Ambedkar lapen Mahatma Gandhi alang pan ciki mo pensi pina program kideng. Sana kaya main nalit tumalong objek lagi deng poin pancis dulu. Tasona kaya program atumi di dolo pini kira tak bokajan blok dolo rong haroghat blok long tado lapen rong mo blok long pini long kom do semua blok long district congress committee. Mana ile je election tha nalit election. Nonang kili je election abu thak bageri tu chisik chedang bom lo nitum ta preparation do bom lo athepi mano nitum theglong lo Karbi Anglong arat tu amang ke heman jong si pleng nangji di putang ke congress party pangtang ke nei ili tum Karbi Anglong a history chilang sina ku kimo chilang sina district kelong komadari dengpen congress of sokar pen council kelong district council masinang epi congress of sokar ASCC andulon dolo ni tum house of ASCC lo laso movement dolo laso pe MOU jito kuma sokar pen congress of sokar pen lapen MOU ta implement ni congress of sokar go laso aja congress non itu enjoy bo Karbi autonomous council lapen autonomous state sitame 244 implement ji pustame congress party asokar pen implement ji lapen non itu ningkarong alam thebna lo akhai Rahul Gandhi ke bang cheng hut ke alang li pulo ni la so putak ni chini ni lang le lang pulo api lang dam et pen alang li pudak lo la ke 244 article lo ke hemprek kilong ni jitu Karbi Anglong arat right la ke la sila so putak ke nitung India alliance dong se sarkar bang lo le pen implement ji to bang ke Rahul Gandhi alam chat alang ni ji et lo la sinitung Karbi Anglong congress atung tame ningarong lo lapen itu number 1 agenda lo Karbi Anglong district congress hidmenta autonomous state 244 article I think pen hempen lagi 244 article implement nah